Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Yah. Oha, selamat pagi menyadi selamat begulai baru kitai ba channel RTC tu menyadi channel ke mantai ke ensera enggau jerita-jerita tuai, jerita-jerita lama kitai mega menyadi tau ke jerita-jerita ke baru. Huh. Nya meh penguntung kitai nitih lalu subscribe channel tu menyadi. Aa terima kasih ke sukung kita orang ke lama udah enggau aku lalu orang ke baru mega ba channel aku tu. Semua delalu ke memagang menyadi. Huh manah amat. Sukung bansa kitai ngagai channel-channel kitai Iban ke beketu. Nya alai menyadi kemari aku nganjung tusun ke 27 Ensera Nyandau Batu Ilau. Lalu ke diatu aku nyambung menyadi ba tusun ke 28. Lalu ba tusun ke 27 dia aku ngeleka kita menyadi ba senentang tudah endu Benang Mas ke berandau enggau ibu iya anak Bunsu Ruai. Kati ke kunda munyi nya enda menyadi segi ibu iya menya. Laban apai iya Unching suba ne lebuh ke agi mit kala nusu dambu bunsu ruai anak maya nya Uncha enggau Unching kelia lebuh ke debai Bujing enggau Empena neresa babas neresa kampung ngelawa menua ke endur Kumang Sawa kelia. Nya alai menyadi, enti kita empai ninga ensera uncha ngunching, ku ngarap kita ninga ensera nya. Em, enti kita agi rindu tau ulang belama-lama mega nadai ngawa menyadi au nadai nanggul channel kitai barang ku kitai. Nya alai menyadi, sepengudah endu Benang Mas ke berandau enggau Anak Bunsu Ruai. Lantang amat ati anak Bunsu Ruai menyadi betaun-taun iya udah ngiga uncha unching aka iya dua iku nya. Tang nadai kala temu. Bekeni ku iya ka nemu menyadi. Seduai dua nya belelang suba ngagai menua orang. Pia mega menua Emperan Panggau ukai nyamai digiga menyadi. Laban utai nya deh selalai ke tudah Uncha laban Uncha ngembuan kerabun ke bisa. Penemu Uncha mega bisa ari penemu orang bukai. Engka meh tudah Uncha tu enda baka penemu Emparan tang Uncha bisi mega pengelandik iya kediri empu menyadi. Aa nya alai menua Emperan Panggau enda entu ulih dipeda jelu enda entu ulih dipeda mensia baka nya aja. Pama penemu duai dua nya menyadi. Ti ukai orang Panggau sigi enda ulih meda nya. Semina meh bala mensia ke debai seduai aja ulih meda menua nya. Haa. Nya penegut tudah uncha enggau unching naruh menua nya menyadi. Nya alai, sepengudah endu benang ke bejaku ngenyamai ke ati tudah anak Bunsu Ruai, dia anak Bunsu Ruai lalu nanya iya baru. Baka ni ku aku tudah endu? Tau aku ngena tubuh anak mensia tu ngayan kediri? Oh enda tau. Enda tau. Anang baka nya. Nuan enda tau enda ngena baju bulu burung deh nya lalu agi ngena pendiau ke nyadi burung ruai laban nya sigi udah danji di enggau indai di ibu enda tau baka nya. Apu ni meh maya Rumping nemu dah. Baka ni ku di tau tau nyebut aku tu udah jadi enggau Rumping. Ih kati ku kunda munyi nya deh ibu. Peda deh ibu. Nama utai ke dikena iya ngemai di nya. Nya, nya kain ini aku nya ibu. Kain ini aku kumang Panggau Libau ke derasuk ke di. Laban nya udah danji enggau semaya. Sapa ke ka ngerasuk ke kain nya, nya ulih nyadi bini Rumping. Enti ngelama tu Rumping bejalai, nadai alu bedau iya tetemu ke indu ke ka ngerasuk ke kain nya laban kain nya jai dipeda mata mensia. Tang, ketegal kain nya, iya ngemai di lalu iya nepu di dalam kain nya reti nya tadi di udah ngena kain nya. Udah terasuk ke ba tubuh di. Nya alai nuan penggai nyadi enggai. Enda tau ngenggai ke semua utai nya jai manah rumping tetap laki di mega. Laban sumpah kain nya segi udah baka nya. Pia ku endu benang madah ngagai tudah burung ruai nya tadi menyadi. Nya mendu burung ruai lalu nyaut tudah endu benang. Eh nadai aku milih sapa-sapa dah. Enti bekenya ko padah ke di endu nuan nemu agi. Nitih aku nadai nya ngawa. Nya meh ibu. Penyai enggau pemanah gamal nya udah ditempa Petara. Tang ati ke manah. Enti kitai ka nyadi mensia, kitai ngiga mensia ke manah ati. Laban nya ulih minching pejalai kitai ke dudi hari ila. Nya dikira ibu. Ukai pengering, ukai penyigat, ukai penyikar ke nyadi ke batang-batang gembar pengidup kitai dalam dunya tu. Tang penyayau ke pangan diri, pengasih kitai, ati ke mentas, pemanah enggau orang nya ke dikira. Pia ku endu benang menyadi bejaku enggau Anak Bonsu Ruai, laban endu benang tu ke segi mensia da menyadi nya iya nemu semua utai nya taja iya bepenemu. Nya alai ninga endu benang ke bejaku munyi nya setuju meh anak Bonsu Ruai tadi laban iya ke udah meda pendiau Rumping ke kenya da menyadi au aaa taja pen iya bedau berandau enggau Rumping. Laban sigi nya utai ke patut nitih ke danji mega. Nya alai, sepengudah ke berandau ke baka nya, dia endu benang mas lalu madah ngagai Selampai Ngian laban Ngian ke ba tisi nya nadai bemunyi dep nyadi. Endu. Nya alai endu. Anang tua enda ngingat ke endu bisi maya tua patut nulung ibu ditu. Ini ditu. Nya alai tua enda tau enda nulung lebuh maya ke patut. Taja pen diatu kitai agi benung kiruh kitai tu baka pegila tua nyudah mupuk tua pegila ngagai lubang batu nukar tubuh lamban enggau sayu. Tang kila ila pulai tua ari endur nya anang enda ngingat ke nya tua endu. Pia ku endu menang mas madah ngagai tudah selampai ngian. Au ibu anang irau nadai nya bangat lama semua utai tu dah. Enti semua utai dah terenah tua segi nulung tua ila dah. Pia ko Selampai Ngian. Laban iya setuju ka penemu ibu iya Benang Mas. Enggai nyadi enda setuju deh menyadi laban iya ke biak iya enda tau enda nitih ka jaku ibu iya nya. Enti utai ke enda meruan nadai iya ka setuju iya nemu mega. Nya alai laban malam ke segi penyudah tuai malam nya mah sida tiga lalu ninduk kediri empu. Besadau din. Laban bala orang ke laki mega udah tinduk memagang nadai didinga agi. Orang ke bejaku, orang ke berandau mega nadai mega didinga. Nya alai menyadi peninduk bala anak orang Panggau begulai enggau bala orang di menua sida Tajing ba menua sida tu Rumah Rundang. Nadai alah kenang kitai nadai alah telah kitai. Nya alai lalu tu da tetak kitai pandak menyadi au terumpas ke kitai. Kitai ngenang pagi siti. Nyadi pagi nya tudah Bujang Lang tumu dani. Kebuah tumu dani menyadi laban iya udah bedanji enggau orang deruai demalam. Sekira ke deka nulung bala orang bukai ke nadai senyata diri empu. Nya. Nya alai tumu Bujang Lang angkat ari peninduk iya. Meda Bujang Lang ke tumu amat angkat nyu lalu tekenyit mega rimau bekengkang. Apo aka tumu amat di angkat. Eh enggai nyadi enda tumu adi. Nadai ka nyadi enda tumu. Ni ke lagi ngaga langkau kambuh. Ni ke ngaga dulang endur nyepuh. Orang bukai nadai sida nemu ka penda aku ga aku ga udah dikarap ka ka emparan. Ni tau enda ngereja nya. Tumu agi ngereja mayuh agi utai ulih dikereja kitai. Ngambi ke utai menyana, ngambi ke utai manah patut. Ukai nya semua nya ke bisi senyata. Endi ke meda ne malam. Pia ke tudah Bujang Lang nyaut rimau bekengkang. Aku aku enggau akau aku enggau ka meda. Enda ku kala meda utai baka nya. Pia ku Rimau Bekengkang madah ngagai Bujang Lang. Eh kati ku dina enggau segi tenggau aku belajar ke pengawa. Tu maya kitai belajar ke pengawa. Aku suba belajar mari apai. Apai ku kelia mega belajar meda semua utai ari nama nya tadi aki kitai Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya orang ke pandai ngambuh. Kala ngambuh sida suba begulai. Nya alai aku dajar apai aku ngambi ke nemu semua utai. Pia da ku tudah Bujang Lang madah ngagai Rimau Bekengkang. Denya menyadi laban duai ke berandau baka nya ne. Angkat da tudah tetu tadi Bunsu Nabau ninga duai ke bejaku. Aaa enggi aku nadai meh enggi aku. Enti ulih ngaga enggi aku dulu lagi laban aku nadai utai bekenya nadai utai dikena aku. Pia ku Bunsu Nabau madah ngagai Bujang Lang. Eh lagi maka nadai ngawa nemu aku ngaga lagi deh. Ngedi mega dulu de nya baru ngaga enggau orang bukai. Laban enti ke nadai utai baka nya aku nadai ibuh nguna utai baka nya laban aku bisi. Tanya aku tu pati ikan labang nya aja de kena aku diberi bini aku ngagai aku. Pia de ku tudah Bujang Lang madah ngagai Bunsu Nabau. Nyut kenyit Bunsu Nabau menyadi ninga Bujang Lang madah keri empu udah bebini. Iya orang dini bini dide. Adi orang dini bini dini. Dini endo iya di ninggal ke bini di dira. Pia deh ku jaku. Laban iya enda kala betemu enggau Bujang Lang da menyadi. Ngelama tu sida enda kala berandau laban ke ngulit. Inyan bini aku tinduk di sadau. Pia ku Bujang Lang bejaku madah ngagai Bunsu Nabau. Nai. Iya lapa bini di enda dayan kena. Lapa meh di enda tinduk enggau bini. Ti bini di sadau. Eh. Bekeni ku ka nyadi tinduk enggau bini. Empai maya patut tinduk enggau bini diatu nyadi. Agi benung kiruh kitai ngereja pengawa. Eh ukai semuti nya mega nyadi. Bini ayan ku aku lalu nadai meda bini di aku. Nyu hari ke datai empelama nyentuk ke pagi tu mega nadai mega meda bini di padah padah kitai tu ukai orang bukai. Endang diri menyadi kitai ke udah bambu. Endang kaban belayan aku mega. Kumbai da orang bukai aku tu igat. Aku ari darah tetu aya di keling nya ukai orang bukai sama peturun kami. Keling nya bedarah nabau nya. Aku mega baka nya, nya alai kami duai Keling ukai ari bukai endang tau petunggal kami duai tu ti dikira ka. Pia ku Bunsu Nabau menyadi. Madah ngagai Bujang Lang. Ooh. Enda patut di ke dulu agi meda ari orang bini aku. Nyu sertai ngudi bini aku. Keni ku ka madah lebih ari nya pia ku Bujang Lang. Eh, anang mayuh macham adi dini di kala madah ka aku di bisi bini. Tu berapa udah nyuka beminggu kitai udah ditu. Nadai meh aku kala meda di begulai enggau bini ni. Nya amat tudah. Tujah Bujang Lang menyadi nyu baka orang ke beli dikesa ke Bunsu Nabau. Sigi amat nah. Duai enda kala begulai ngelama tu. Nya nadai bepadah nadai hari berandau. Nya merimau bengkang lalu nyaut Bunsu Nabau. Aka kati ku di nemu aka. Ga enda deh padah. Indu ke enggau dik nya ke benang mas nya. Nya bini iya endu benang mas. Bini aya iya meh nya. Pia ko Rimau bekengkang nya nyu merangap tudah bunsu Nabau. Apu. Patut patut patut. Patut nya dik patut. Betipak seduai. Manah amat manah. Nya ko Bunsu Nabau. Nya nyu tekenyit Bunsu Nabau. Ninga tudah Bujang Lang ke jadi ngundu benang mas. Laban iya meda Bujang Lang mega menyadi ukai orang ke sengapa. Entara orang nya ke dia. Tak Bujang Lang nyulut amat mua sida ke lelaki menyadi. Munyi ko aku ngelama tu. Huh tusah kitai. Enggai ku tenyung lagu ngudu endar. Enggai ke kumbai orang lagi nyunya belama ke disebut. Tang lebuh ke dalam pejalai cherita menyadi dini nya ulih dikelari ka aku. Au aa. Nya alai menyadi ninga nya munyi nya. Nya meh baru Bunsu Nabau nemu reti semua utai. Aaa. Bah angkat kitai tiga. Mupuk. Bah nih ka emparan. Pia deh ku jaku. Palik ngagai peninduk tudah emparan nadai dia iya menyadi. Nya baru kita nemu. Emparan tu ukai orang kelaun dani. Ari mit emparan tu segi dulu ari orang. Kala seduai aki Keling bepalu ngena alu tebelian suba dipanggau libau din. Kumbai baka orang emparan nya enda alah-alah ke orang tumu iya tumu agi. Din emparan nyadi enggau tudah tajing tudah emparan. Ke dapur din seduai iya rungguk rungu rerungguk. Nyurut ke insap seduai iya ruku gentu seduai iya. Nya nya pengawa seduai dua nya berandau. Nyadi randau tudah emparan munyi tu ngagai tudah tajing. Aya aku enggai enda madah aya nyadi. Pekara kitai ka kayau lus kayau tus tu aya bisi kebuah. Laban nangi ke orang menua nya ila deka bebalas ngagai menua mensia ke bukai laban enda tegiga kami. Nya kebuah kami enda tau enda ngayau peturun orang ke menua nya laban sida iya mega berantu. Enti enda dapus ke enda delus enda detus ka. Ila-ila sida bedendam enggau bala anak mensia. Ukai semuti menua kita aja enda dikerindu menua orang bukai baka nya. Nya ke dikenangi kitai nya alai semua peturun orang nya ba rumah dia sigi deka dibunuh magang. Pia ke tudah emparan. Nyaut Tajing lebuh Tajing ke nanya nama kebuah enda tau enda delus ketus ke semua utai nya. Apo Igat, kati ke mit dah. Ke indu dah dekereja ke nya bekenya meh aya sigi bekenya sigi dikereja kitai laban ari orang ke mit mega ila sida nyadi besai orang tu ditulung bunsu babi endang bunsu kena enda entu meruan nya alai menua sida iya mega enda ulih dipeda kita mensia uji kita pegila nitih ka aku. Nadai kita tepeda ke rumah nya. Baka ni ku kami ka nyerang, baka ni ku kami ka ngayau enti kami enda ulih meda digat. Aaa nya ila nemu aku ngatur. Anang nangi ke nya. Nya nya kebuah iya. Sida tu datai ngelawa menua orang ukai telalu dipeda nyengenda nyata pia aja tu. Nya alai enda tau enda dibunuh. Enti ke pengayau demung nya, nya manak Raja Gunang Mapung. Apai empu enda beradat mega. Nya alai, tak ari apai ke enda beradat nyentuk ke bala anak mega enda beradat. Nyentuk ke sida serumah nya bekenya. Nya alai kitai enggai nyadi enda ngetus orang nya. Pia ke tudah emparan menyadi bejaku enggau Tajing. Nya melebuh seduai ke berandau nya tadi lalu tebeleka deh randau seduai menyadi ninga rejat kaki tudah Bujang Lang Rimau Bekengkang enggau Bunsu Nabau ke ngelawa sida iya da bilik dapur. Nya nyu teketu mega randau seduai iya menyadi. Nya alai lebuh ke datai dia nya Bujang Lang lalu madah agai emparan. Aka, kami tiga nurun pendai dulu aka laban ka nyedia ke langkau endur ngambuh sehari-hari tu mayuh amat utai da tenchang utai digaga. Laban ngira mayuh amat kitai ditu ke tenadai senyata. Pia mega aku meda duku sida iya tu ukai baka duku pengayau. Enda ulih dikena. Nya ku tai ka tempa aku baru nyu ngepun ke semua utai pia ku tudah Bujang Lang. Ii segi baka iya nya adi enda tau dek enggai kitai laban orang menua tu ukai menua orang ngayau mulau. Kelimpah ari niang aki kitai Manang Juyuk. Semina aki kitai manang juyuk aja orang ke endang sigi tekah kayau pulau menua tu orang ke selalu nyerang numbang munya. Udah tubuh iya nadai agi orang nya orang nadai nyimpan duku pengayau. Nya duku pengayau tetu nya manang juyuk nya. Nya diberi aki raja Genali nya. Nya nya tunda. Pia ke tudah emparan madah ke Bujang Lang. Au aka nadai ngawa au. He nya menyadi deleka kitai ditu sentang tudah Bujang Lang deka ngambuh menyadi anang irau kitai deka ngenang Bujang Lang deka ngambuh senyata orang menua nya. Au mupuk dulu ku menyadi terima kasih.